borom gwnang Chandrakanta Murasing, abo chini Tripura hasteo simi sinimung, abo chini Bharat haktor gwnangwino tabuk mung pisarjak hinwi sai mano. Chini North East tei haktor gwnangwi o mungno joto bororokno swi kwrwng hinwi sai mano. Hwnkhe borom gwnang thani o chwng abono sinani khatungo, borom gwnang, buphuruni simi nwng o swinani o kha berakha? Ang swinani chengmani to rwngnogo pori tongphuru bono ang chengmani khe. Haiphano abo kisa kaham khe chengmani khe ang 11 o pori tongphuru, aphuru NCI, Sonamurani NC institution ta, Navadip Chandra Institution. Hwnkhe aro bo kaisa wall magazine karilainani hinwi school ni chenglaikha aro bo. Bangla bai jeta Dewal Potrika hinmani. Dewal Potrika hwno ta bo. Hwnkhe aphuru abo 1978 ni kok. Hwnkhe aphuru o wall magazine no kariphuru anono ongo hinwi komothinglai hinwi chongwi rwjakkha. Editor. Editor. Editor hinwi chongwi rwjakkha school ni aro rwngnokni simi. O aphuru khe je swkang saichung saichung kisa misa swimani rok aphuru khlai o phataro sobaikha ta. Aro hwnkhe komothingkha, abono edit khlaikha, hwnkhe ani swimung rok bo aro puila nongkhorkha. Nongkhor. O, a kokrwbai bwlaini mung khai tamo? Aphuru to wanjwi kok bai se jotono Jatri hinwi tongmani ta. Jatri. Oh. Wall magazine ni bumung. Abo a jaga o sudu Bangla bai de swijak na Kokborok bai swijak? Kokborok kwrwi aphuru. Oh, Bangla bai no swinani chenglaimani. Na, school o to aphuru salan thangle Kokborok bai swinani cholbo kwrwi haino. Kwrwi haino. 78 rogo yang phaising kisa misa chengkha, soino, kintu Tripura ni joto jaga, hwnkhe aro to Bengali medium school, Bangla ni no joto ta. Kokborok sanai sakha, aphuru kwrwino salan thanglai, chwng khoroksa khoroknwino aphuru school o. Borom gwnang hai khe nwng Bangla bai no chengmani? Bangla bai no chengmani. Hwnkhe twrwk twrwk khe tabuk to, tabuk hai jora o nono Kokborok ni se khoroksa swi kwrwng hwnwi sinijago. Hwnkhe o Kokborok nini koklop phano wngthung, koktang phano wngthung, aro joto no nini yak kumun hwnwi sai mano. Hwnkhe nwng buphuru ni simi khe a koklop, hai khe chini o cherai rokni bagwi koktang, aborok khe buphuru ni simi swinani chengkha? Na, aphuru no chengo, phiya ba o aro je karejakmani abo khe Bangla bai ongkhorkha ta. Oh. Phiya ba swinani khe nwng 78 ba 79 rogo no ongkhorkha, Kokborok bai ongkhorkha. Abo khe o chini, oro bo Chini Kok hinwi kaisa aphuru rogo, abo Bangla bai no ongkhoro. Chini Kok hinwi kaisa oroni, abo kaisa party ni ongo se, potrika se. Oh, mane mukhopatro, mouthpiece ta. Hai phano aro bo Kokborok bai aphuru rogo koklop rok, koktang rok, kisa misa swimung rok ongkhoro aphuru. Aro ongkhorkha puila Kokborok bai. Acha, borom gwnang khai tei kaisa wngkha nini sak baithangni kom thwngjak baino Chati da na tamo mungwi abo chwng chini kokrwbai bwlai rogo sab sabo swikha, sab sabo kom thwngkha chini kokrwbai bwlai tabuk sak jora. Abo haino nini mung nugo. Hwnkhe Chati hwnwi kaisa kokrwbai bwlai tongo. Abo bai khe nwng gwdaljak da? Chati ni to puila ang no aboni komothengnai tongmani, editor tongmani. Phiya ba kokrwbai bwlai abo hai chini magazine rok. Ang puila karimani hinkhe Kanchanpuro ang tongphuru, Kanchanpurni Hachukni Khorang hinwi. Hachukni Khorang. Puila abo se ani tongmani ta, Hachukni Khorang. O Chatini se swkangno nwng Hachukni Khorang. Hachukni Khorang. Tikhlaina o kha berakha. Ba tikhlaijakha. Kas karekha chwng abo kaham khe karekha o. Abono puila Kanchanpuro, Kanchanpurni simi Kokborok bai puila Hachukni Khorang hinwi karelaimani. Abo chwng chini yang phaising rokni bo, Tripura ni, Agartala ni, Auli rokni, swinai rokni twlangwi, oroni interview rok twlangwi, Shyamlal Debbarma, chini Olindralal Tripura, abtwi interview rok twlangwi chwng sapogwi kaham khe ongkhorwi tongo aphuru. Hwnkhe a Hachukni Khorang ongkhormani ang Bisramganj ni, aroni transfer wngwi phaikha Bisramganj o. Hwnkhe abo aro se kaisa group bai gwdalai khlailaimani ba, oro phaikha hwnkhe tei kaisa hai hai Samlalai hinwi tei kaisa Bisramganj o phai tei kaisa ongkhorkha. Karijakkha. Karijakkha. Hai khe o phaite phaite no chatwi khai Agartala based, mani nini je o buthup ta, abo Agartala based hinkhe ang bo aphuru Agartala sok phaikha, sini laikha. O hai khe chatwi hinwi tei kaisa karilai phuru aphuru kano Komothingnai hinwi editor hinwi songwi rwjakkha ta. Hwnkhe borom gwnang nwng to kangsaya, kangnwiya, kangtham jora twi tabuksa jora khwnakha. Nini muchungma bai, nini khatungma bai, kokrwbai bwlai kangtham karijakkha. Nini Hachukni Khorangni simi chengwi Samlalai. Kwcharo chatwi bo karikha. Hwnkhe nwng khoroksa bank ni sebuk khlainai wngwi, obo hai samungo kha bera thini, hai khe bo samungo yak rwthani o nini mungsa se kebengmung rok da achaikha? Kebengmung to bank to wngkha tamo, hisab ni jaga abo. Omlano nwng calculation jodi bul wngkha hwnkhe to somosya wngnai. Rang puisa no twi se alo to. Nwng 2 plus 2 hwnkhe 4 wngnai. Abono nwng 2 plus 2 5 le waisa bo hwmangla hwnkhe abo chaya wng thang sinai. Khe abo haino ang symbolically ai sakha. Literature wngkha aro hisabo tongkhlai wngya. Imang bai, uansukma bai, kolpona bai, imagination rok, hwnkhe aro to kono hisab kwrwi wng thango. Aswk ta uansuk tene. Phiyaba bank o chakri khlai ani kaisa wngo bo wngkha, kaham mani bo wngkha. Abo wngkha oro oro transfer wngwi ma thangkha bwla. Boroni Kanchanpur, boroni Bisramganj, boro Jampuijola, boro Kamalghat phone, ang kubun kubun jagao transfer wngwi thangkha. Boro Dharmanagar sogwikha. Mane khoroksa sebuk khlainai hwnkhe juda juda thaio ma thangkha. Juda juda thangma bai juda juda jagani borok bai bo malaikha, sinilaikha, juda juda jagao juda juda je ekta experience, abo bo wngkha. Hwnkhe samung to kwrwngsa kwrwngsa ma tango no borok. Nwng niji samung tangyai nwng bahai khe le thangwi tongnai ba. Thangwi tongnani bagwi samung ma tango, income ma khlaio, hwnkhe abo joto borokno ma khlaio. Thangwi tongnani bagwi, ajinani bagwi ma nango. Ajinani bagwi ma khlaio. Hwnkhe abo ang hai kheno uansukha je thangwi tongnani bagwi khe ang bank o samung tangnai, bwkhani bagwi khlai aroni nongkhorkha hwnkhe no bwkhani samungno swinani khainani. O jora kesepni bisingtwi phano swinani o kha tongba kha berakha, kha ma berakha abo se kok. Hai kheno, hai kheno ma khlainai, hai kheno ma khlainai. Hwnkhe borom gwnang, nwng to tabuk khoroksa chini hasteni simiya, Tripura hasteni simiya, North East o bo nini kaham khe sinijago. Hwnkhe abo hai kheno chwng teibo khnakha nini twrwk twrwk khe bijap tabukbo swiwi tongkho nwng yak thakya kho. Nini 1978 rokni simi chengkha. Aphuru simi no twrwk twrwk chengkha, hwnkhe tabukbo nwng thakya kho. Hwnkhe aswk je bisi kolokma romwi nwng swina thang tini o, ba aboni se swkang nono swithani o kha bacha rwnai. Abo hai chini Tripura ni swkang norokni swkang. Tabuk bo to norok chakra swinai, norokni se swkang swinai, abo hai kunu bororok norokno dumsannai tong, kha dumsannai tong? Kha dumsanai sanam thangkhlai abo ani mama, ani mama kotor. Acha. Mama kotor swi. Mohon Murasing hinwi. Boni lekha ei je puila chini Kokborokni koklop bijap. Koklop bijap ei Shyamlal Debbarma bai Naresh Chandra Debbarma borok Komothini karimani. Abo 1983 o ongkhoro. Abo Kokborokni puila Kokborok koklop bijap. Koklop bijap. Kuthumwi borok ekta edit khai kailaimani. Prai 35, 36 ahi koklop nairokni koklop tongo aro. Thumwi tikhlaijak. Thumwi karijakmani. Aro ani mama kotorni koklop tongo. Mohon Murasing hinwi. Chini bo master, master hinwi rangjago kamio. Jodio bo master hi chakri khlaiya, kintu kamini borok bono master, master hinwi rango. Mama kotorno nugo bo. Mane bini simung, nukmung no nugwi, bini kok samung nugwi, borok master hai wngjakha. Master bo, boni aro master rok phano bini aro thang surungo. Hai ta bo. Khub kwrwng ekta bo lekhok o somoi. Kha gwnang bo hinwi mano, swithani o kha beranai. Swithani belai saktalo bini o jora rogo novel rok tongo. Kalaijakliya abo. O jorani hai khe swimani novel bini kerang kothoma hai khe swijak. Kangnwi kangtham tongo. Hwnkhe aphuru kalaijakliya. Jai hok, bono nugwi ang puila bwkhalai bachajak kha. Kintu chini Tripura rajyo swrang thanglai je kebo swi tongo ba swi mano, a mama kotorno nukya khlai ang sa sai manglak khamu. Ebong abo je oro sapokjago, abo ani kono dharona se kwrwi aphuru, chwrai ba. Puila INC jeta Sonamurani, arono library o ang kaisa boi mankha. Kisa o aphuru simi kisa suiyo ba kisa pornani, hai naitokmani, abo hai khlai naitogwi library o Prantik hinwi kaisa koklop bijap mankha. A Prantik hinwi o se naiba Debbarma rok tongo. Are, Debbarma rok mane abo se swkang khe nwng mane aswk khnathaiya, saimaya hai ta. Chini koklop nai hinkhe Rabindranath, Nazrul, hai se a jora to Bangla bai se chwng joto simani ba. Bangla madhyam bai, Bangla medium bai pore tongo ba. Hinkhe swinai mane Rabindranath, Nazrul hai kotor Sarat Chandra, Bankim Chandra hai se saimano. Tripura rajyoni hai Debbarma rok swiyo, aphuru ang Kolobi Debbarmani tong aro. Wanjwi kok baino. Koklop. Koklop. Wanjwi kok phano le, o Debbarma no nugwi no abo Tripura ni hinwi puila mokol kwlai kha. Kwlai kha ta. Hwnkhe aro Kolobi Debbarmani tongo, tai Salil Krishna Debbarmani tongo. Hwnkhe olo naibare aro je swinai rok jotono Tripura ni mangse. Tripura mangse. Hwnkhe ba Tripura tongwi se hai khe swiwi boi ongkhorwi tongo, taisa chwrai phano le aphuru. Bwkha taisa bachakha. Bachakha, hwnkhe aboni pore khe aroni master bai salaikha. Chini Brojogopal Debnath hinwi ani sir khoroksa tongmani. Phwrwngnai ta. Ekdom phwrwngnai. Belai bwkha gwnang borok abo. A Brojogopal Debnath. Kokrwbaini samungo belai khe bwkha gwnang ta. Belai khe bo, actually bhugolni teacher se bo. Hai phano kokrwbaio bini bwkha kokrwbaio aswk khe bo hamjago ta. Bo ano belai khe bwkha bacharokha. So, are nwng tamo hai kok sai tong, chini oro hai tongo, hai tongo, sakha ta bo. Hwnkhe bono aro ang puila je bwkha ekta sanan thanglai sichamani ta, sanan bini aro se. Brojogopal Debnath. Hwnkhe borom gwnang nwng to hasteni juda juda thaio ma thangkha. Tai nini ideal bo nukha chwng, nini mama Mohon Murasing ni hoite nwng motamuti twrwk twrwk khlai swina o kha berakha bini swimung rok nugwi. Tai hasteni kwbangma swikwrwng rokni swimungno nugwi nwng kha bachakha. Hwnkhe nwng jephuru juda juda hasteo, hasteni juda juda thaio nini posting rok kwlaimani ulo nwng jephuru bugra khoro hai khe bo raja khor chini capital Agartala o phai sokpai hwnkhe sabo sabo bai nwng malaikha obo hai swimungni samungo? Ang puilano o Kanchanpur o tongphuru no. Oro kisa satai khlaio, oro jephuru swinani ekdom sana thangle peak hour. O nini 78 rokni ulono chele chenglaio, kaham khe chengjago ta. Swkang simi bo nini ang ulo sai mankha je swi tongo oro o Ramdiya Samlal Debbarma ba Nanda Kumar Debbarma, chini swkangni je kwtal kothoma rokni kok yakarwino o jora rogo je chengmani 70 decades rogo je chengmani, Nogendra Jamatia song, Dungu, Rakon rok. Ang aphuru sai manya abo. Ulo se sai mano. Kintu o hachukni khorang karnani thangwi Kanchanpurni simi abo borokno ang sinikha. Aboni swkang ang khe o samung chakri manwi Manipur o sogwi rwikha ang. Abo sinilai yakhrai bojagwi thangkha hinwi manta kaisa. Nini a samungo yak berama bai hachukni khorang karimani bisingtwi. Swkang sai manya ang 80 ni simi, yang bo ongkhorkha, pass khlaiwi 80 ni simi kheno ang baire chakri manwi Manipur o sogwi rwikha, Imphal o. Bengal.